Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансарта ҫӗнӗ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тунӑ. Кермене ял ҫыннисемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пахаларӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Икӗ хутлӑ ҫуртӑн никӗсне Юмансарта пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче хывса хӑварнӑ. Культура вучахӗ ялкӑшма пуҫласса ку тӑрӑхра пурӑнакансем куҫ пек кӗтнӗ. Ялта ултҫӗр ытла ҫын, ҫамрӑк йышлӑ. Кивӗ клуб ҫуртне вара сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех пӑснӑ. Ҫавна май ҫӗнӗ культура керменӗ уҫӑлни юмансарсемшӗн чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Ҫамрӑк чухне пирӗн кунта ялта кивӗ клуб пурччӗ. И то пирӗншӗн ҫамрӑкшӑн чухне хавасчӗ. Пӗтӗм ҫамрӑк клуба пуҫтарӑнса вӑхӑта ирттеретчӗ. Ну, уже вӑхӑт кӗтнипе иртсе карӗ чылай. 60 урлӑ каҫсан ҫӗнӗ клуба кӗтсе илтӗмӗр темелле. Сӗрен хавас, хавас, халь кунта мӗнле калас. Хап та эпир хамӑр анчах мар, пир ялсем анчах мар, кӳршӗ ялсем те нумай пуҫтарӑннӑ. Ҫынпа курса калаҫма та, хамӑр ентешсемпе курса калаҫма та кунта вырӑн самый кӑмӑллӑ вырӑн. Юмансарсене клуб уҫӑлнӑ ятпа саламлама республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Юлашки ҫулсенче эпир ҫакӑн пек культура керменӗсене тӗрлӗ енлӗ культура тата досуг учрежденийӗсене ял тӑрӑхӗнче самаях нумай туса пыратпӑр. Вот калӑпӑр, пӗлтӗр енчен те ҫак ӗҫсене туса пыма 578 миллион укҫа тӑкакланӑ пулсассӑн, кӑҫал 604 миллион ытла ҫак ӗҫсене туса пыма палӑртса хунӑ. Ҫак клуба та пирӗн палӑртнӑ вӑхӑтра тума май пулчӗ. Ӑна ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, Строительсем те тӑрӑшса ӗҫлени, ман шутпа, вӗсем тӑрӑшни эсӗр ҫак клуба кӗтнинчен те самаях килнӗ тесе шутлатӑп. Клуба тума тата кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме федераци тата республика бюджечӗсенчен пурӗ 35 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Пӗрремӗш хутра ҫӗр вырӑнлӑ концерт залӗ, иккӗмӗшӗнче ача-пӑча ӳнер шкулӗн филиалӗ вырнаҫнӑ. Вулавӑш валли те вырӑн тупӑннӑ. Пӳлӗмсенче ӑшӑ, хӑтлӑ, ҫурт таврашне те тирпей-илем кӗртнӗ. Ялта ҫӗнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем чӑмӑртаннӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсем Юманлӑх фольклор коллективне пӗрлешнӗ. Культура керменӗ уҫӑлнӑ кун хӑнасене кӗтсе илме хавхалансах хатӗрленме пуҫланӑ артистсем. Сцена ҫине тухмалли ҫи-пуҫ ҫӗленӗ, репетицисем ирттернӗ. Савӑнсах ҫӳретпӗр ҫакӑнта. Юрлама, ташлама, сӑвӑсем те ҫырма тытӑнтӑмӑр. Халӑха савӑнтаратӑр Халӑха савӑнтарас килет, хамӑрӑн та савӑнас килет. Сире ҫакӑн пек, пире Юмансар ялӗнче ҫакӑн пек хӑтлӑ кермен туса панӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫамрӑк хӗрарӑмсем те кӑмӑл турӗҫ, юрлама ҫӳреҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн Илем ушкӑн ятлӑ тата пирӗн ташӑ ушкӑнӗ. Шкул ачисем пур. Чи кӗҫӗнни вара вӗсенчен улттӑра садик ачи. Вӑй тапса тӑрать. Хӗрарӑмсем, арҫынсем юрланӑ чухне ни ура та ыратмасть, пуҫ та ыратмасть, давлени те ӳсмест теҫҫӗ. Клубра ҫитӗннисене те, ачасене те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Кашниех кунта хӑйне кӑмӑллакан ӗҫ тупма пултарать. Фитнес-зал уҫас шухӑш та пур, каласа кӑтартать культура ҫурчӗн ертӳҫи Людмила Кудряшова. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсемпе пӗрлех сцена ҫинче Шупашкарти артистсене те курас кӑмӑллӑ ял ҫыннисем. Ҫакнашкал керменсем ҫитес ҫулсенче ытти тӑрӑхра та хута каймалла. Республикӑра ятарлӑ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2026 ҫулччен 25 клуб тума тата 55-ӗшне юсама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Николай Скворцов.